Hello, brother. Good morning, sir. Kee maka ndị be gị. Ama m na ahụ dị. Biko, asị m ka m gwa gị. The money ị sendere mụnwa, amarọ m maka others, but for me, it's too, too poor. Anyị na-adị na ama na-ejivu gị, onye ọbụla i nyere anyị mgbe ị da arụ ọrụ, we take it. I bidozie rụwa ọrụ, ị nachiekwa azụ to that peanut ị na-enye anyị. I nye m 40,000 na a na-eme Xmas. An outsider mụ na-amaghọ, bụ ordinary a friend mụ na-amaghọ, a friend nkịtị pụrụ apụ, dashiri m ego 80,000 naira. O wee bụzi my own brother, a medical doctor, ọ nọ na US. Ọ bụrụ 40,000 naira. We are not beggars. Anyị abụọkwana ndị ayịyọ, but we deserve it. Anyị deserve ya because na anyị tara afụ n'isi gị. E praise na anyị ka ọ na ịmahọ ndị anyị bụ. E putus na anyị ka ọ na ịmahọ ndị anyị bụ. We are your sisters, your blood sisters and your blood brothers. Anyị abụrụ onye ayịyọ to you. M ga-emechikwe ị na-collect 50 kobo from you. I will stop it. M ga-akwụsa ị na-collect any 1 naira from you. Give it to those who deserve it to eat your money. Nye ya ndị ahụ ife riri na ọ ka mma ka ha rie ego gị. Nye ha ka ọ ka ha rie, mana mbọsị nta achọọ ya n'Owere nchi. That is what I want to tell you. I'm not a beggar. I, Nnenna Uroko, I'm not a beggar. Please. Perfect. Hello, hello, beautiful people. Happy New Year. Thank you so much and God bless you. My returning viewers, thank you so much. So today we want to talk about nobody but Sylvester, late Sylvester matter. Now we want to talk about this one. Now we take enter New Year. The matter surfaced yesterday on net where Sylvester papa and police come let us know wetin really happened to Sylvester, because una remember say our sister and doctor, investigative journalist Kemi Olunloyo said Sylvester na him take everything willingly by himself, say make dem no blame the school. Only God knew if Kemi Olunloyo was paid, because we no know her motive, her intention for this matter. We know she is an investigative journalist, but to the extent to say all those things concerning the late boy, na inhuman. Sylvester Oromoni willingly wanted to join the boys' gang. He agreed to be beaten and to drink engine oil. Journalist Kemi Olunloyo speaks on Sylvester case. So the family now don carried out their own autopsy. They say na Sylvester no join o, say dem forcefully force am give am that engine oil, beat am. So no be as Kemi Olunloyo. You know say Kemi Olunloyo said she by herself, she be secret investigative journalist. She get people working for her. She get people reporting issues to her. She no go call out the names of the people. She knows how she take dey carry her own investigation. So the police no get right. Even when the parents of the boy they give the case to Falana, human rights lawyer for Nigeria there. Na so Kemi Olunloyo blasted the man, say you no get right. Falana no get right to ask her questions, and even for civilized country, investigative journalists are secret investigative journalists. They are working for themselves. Nobody go come ask them questions. They dey do their work. So no be Nigeria go come start all this thing. In fact, she no go call the names of the people. She said a lot. Mr. Sylvester Oromoni's claims that a chemical substance was forced down the throat of his son by some senior students at Dowen College may be true after all. After all, an autopsy report carried out on the body of Sylvester Oromoni Jr. shows that there were chemical substance in his system. Una don hear am? The Sylvester Jr. wey don kpai now. They say the autopsy results, e show say true true, dem force am give am. Our sister Kemi, shame go don catch am, and the kind prison wey dem carry you go for the second time, I no sure say you go come out alive. So this na the autopsy result. E no really dey show like that. Autopsy result of the late Sylvester Jr. wey kpai. To let una know say the one wey our sister Kemi Olunloyo come dey gboga gboga, dey do kitikiti, katakata. Say she get people giving her investigation. No, she get people reporting issues to her. She get people doing secret investigation for her. And she will not call the names of the people. She no dey the school, she no know wetin happen o. Even the school authorities, all the teachers and the people wey dey there, they no even know wetin happen finish o. Na only Sylvester, if to say e dey alive, na him for fit explain. And the boys wey don run out from the country because their papa get money, na only dem go fit talk wetin happen o. Our sister Kemi Olunloyo, she wasn't there o, she no know. Una know Kemi say sometimes her mental issue go come dey come up, e go be like say she know wetin she dey talk. We know say she be civilized person, we know say she is educated, but some kind time, wetin she dey do, especially this case, the way she take addressed it, it was really, really hurting. For her to say 12 years old boy agreed to be beaten, agreed to join the boys gang, agreed to Kemi. Na the reason why when her son came out, blasted her, say she dey always dey happy if she see people dey go down. Everybody come laugh her, say, "You see, even your son know your attitude. Na the reason why all your children, they no even wan near you. They dey curse you, they beat you because of your attitude." Kemi, you need to stop all this kind of thing because this Sylvester case don really, really prove to people say you be evil person, because we dey cry. We saw what happened to the late boy, how he suffered, how he suffered. Then you go come from nowhere, come dey talk trash because you call yourself investigative journalist plus doctor. You go go hang for inside cell because you blasted Falana. Say he no fit do this, he no fit do that, he's rubbish, he's that. Now as the issue now don come up, say truly the guy was forcefully, he was beaten, no be him gree, no be him gree at all. They beat and force am. Then where Kemi wan hide her face now? Where she wan hide her face? Anyway, my people, make I stop here because me as I dey, I don already dey vex on my own. Kemi dey make me dey vex. We dey cry say small pikin die, you come dey talk trash. You no put yourself for the parents' shoes, how dem go feel. Anyway, may the soul of Sylvester make e just rest. Abi make e no even rest sef, make e go where those boys dey, make e go torment them, because they cannot just kill somebody like that and go free.